Kwezi watukufu wa ulemengu, wana wahe Juzul Kamar, ngamrengo mfumbili ya khairi, bali niombe Mnyezi Mungu ye mfumbili ya leo, insha Allah, ike mwafaka ne Juzul Kamar, ikao nge uongoziwao no mwenje upepeyao harumwa wo ulemengu, Saidina Rais Azali Assoumani Bwana Heri. Wandzani wa Mwalimu Tilak, rimwambiyani ya ukana, namke makini, mtuliliye, yesa ridjihantsi ha namna haina usiku ridodungana ndasi nanyi, ha hawa ya amani, na mshirikiano wa sabuzi, na mdungano harumwa uoni wema. Bali ndini mwambiyeni ya ukana, watukufu wahe Juzul Kamar, ngunandze ike nganyi wanono. Ya Rabbi, bo Mnyezi Mungu, mwinyi urenda wandzao, uhifadhwi wo wana wahe Juzul Kamar, haina mahalani tsoka yontsi ikao ndwaenshiwo, wadjaaliye ike ngwao wanono na swiha jadid, ohandza haho, Jalla wa Izza, utsina ziushindao. Ridi nirenge ha mara ya pvili, ha namna ya mahaba yahe roho hangu, no windji wandru uka pvapvo neka wavumbuwa. O wadzadze wa baraka wahe diaspora, hawontsi piya, nguna wahe tsina muo wanono na swiha jadid. Bal ndjadjo diwaza ye shababi heze catégorie zontsi piya zaho wana wahe Juzul Kamar, waenshiwo harumwa zentsi za kilemengu, wasisindiyao harumwa ye diaspora ya baraka. Wandru uka pvapvo yeka ngamwarumizo, mi udjipviwa yeka ngamvumbuo o wananyasi wahe diaspora, warapvwa no wadzadze wa baraka wahe diaspora, ho windji wahao, wo Mngu ngudjo udjaaliya ike ngwao wanono kwatsina walatsao. Wandru uka pvapvo, wadzadze wahe diaspora, mngunandze ike kamtsina mlatsao, itso tsi mare. Iwandru ukana baraka, na mi ngamumparoni. Heki kawaida, hama nde namna pvoko mi humparani, he mahaba hangu ndami nanyi, ili mdje mwenshi ze makswada ikao ze nyakati zinu, hama nde namna ikao rimwambiyani, ye swauti sukari ya Mwalimu Tilaki, idjipvizao, itaruwao, ilekezao ifuba, wakati wanama wandzani, hanyu wontsi piya, mundungao. Mwanama Said, mngunandze ike ngawe mnono na swiha jadid, ngamumrumizoni hadjiku. Mwanama Said Hashim, ngamumrunguzoni hadjiku. Iwandru ukana baraka, wananyasi wahe diaspora, ho windji wahao, wandzao ye amani no usalama wahe ntsi yahatru, harumwa uongozi waho mwenje upepeyao harumwa ulemengu, riaminiwo hasontsi piya, ha namna ya mpambatro, no ndo mwenje wabaliya ye ismu yahe raisi wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani Bwana Heri, hontsini mwa uongozi wa mdzadze mtukufu Bibi Abar, mdzadze uongozo le bara lahe Afrika harumwa hawa ya amani na mshirikiano wa usabuzi. Tsina uziya ho mwambiyani ya ukana, tsiwono e mwanamshe hangu, Bibi Natasha, pvo Mngu ngudjo udjaaliya ike nge mnono, ndaye no wanaziwana hahe, ne mdrume wahahe, Mnyezi Mungu wahe ntsina mwatahale, twamaya leo ne maudu, ohandza ha Mnyezi Mungu. Ngamumparoni na mkaribu, na mkaribu watukufu. Wananyasi, hama nde namna ikao tsimwambiyani ya ukana, ndjahana namna ya uzingara le tengwe, hata wakati lidjo utimu, ha namna kimpambato. She mahaba hangu, ndami nanyi, haina wakati, na ndjia harumwa ulemengu, na wona wanama walio hondani no pvondze, wara ze hodi, mi uhamba na mkaribu, tsena na mkaribu. Bali wa usiku wa lelo, ngasina namna pvoko, ala l'hakika, wa Komori, wa Komori, wa Komori, izo mara ndraru, ngamumparoni, heze na uzontsi pia, nimwambieni ya ukana, wo utadjiri wa ntsi, ndeke amani ngiyo. Wo utadjiri wa ntsi, ndeke amani ngiyo, isababishao ze ntsi zontsi pia zidjiruhusu, zidje zifanye makayo harumwa ye ntsi, ha utria nau za utadjiri harumwa ye ntsi, ha tafsiri ya ukana, yapvo ye ntsi ngiyo na amani. Yo nde mana pvoko, ngamumrumuzoni yesa wo mwenje upepeyao harumwa ulemengu. Wabaliya ye anwani ya Saidina Rais Azali Assoumani, bwana heri, haina usiku, yo ushemeza ye amani no usalama wahe ntsi yahatru. Bali eka tsirumiza mazababi, ndapvo kaya ye mhuu wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani, mwenje uwaliyao harumwa ulemengu wahe matwaifa, harenge uaminifu, nguniko ye mazababi, ili ye mazababi wontsi pia waelewe ukana ngwaona ze place za urumishiha harumwa ye ntsi. Wanama wandzani, iridi nimwambieni ukana, mi utamani haina ya ndjia ya partage, haina ya ndjia ya partage, baada ze j'aime ndjema zahanyu, sha haina ya ndjia ya partage, kwezi watukufu. Ngarimwambiaoni ze makswada ikao ziri hatsi ze nyakati zinu, watukufu. Sha ye diski ya lelo ngamwitamaniyo, o wadzadze wa baraka, wanashe hatru wa baraka, wahe diaspora, bal ntsudiwaza, ridi nipare mazababi wahe diaspora, niwambie ukana, اللهم اجعلنا من الفائزين, bo mazababi wahe diaspora, bo wadzadze wahe diaspora, bo wababa wahe diaspora, tosa na salamu ho djulani. Tsi hana namna kibinadamu, wo kweka ndjapvira he namna iyo, tsidjo hundra maaswi bo wa Komori. Yesa, yeka ndjatukuza, yatukuziwa ni Mnyezi Mungu, idjoka hama yapvo bo wa Komori, ntsu amini yaripveha, nami ngamu amini ya ukana, ye maredjeyi yahatru pia, mndru nandze, yatsandze, ndo usoni mwa Mnyezi Mungu. Yapvo iyo nde mana ikao, mi uomba Mnyezi Mungu hakuu hakuu, yadjaaliye kuwa wana wa Komori, haina mahalani ikao ndo walio, ngwao wanono na swiha jadidi. Ngasina makswada mbili, wo usiku wa lelo, pvoko haina ndzima bo wa Komori. Haina ndzima bo wa Komori. Nge ishemezao, itrende, irenge ze swafi za handa, he namna ikao ndo idjipvao, sha harumwa barnamaji yahatru, ngaridjo utrendeza ndzima ha ndzima. Sha ngamwambioni, ye wandru wahukana baraka, wananyasi wahe diaspora, heze catégorie zontsi pia. Ngunandze eke ngwao wanono na swiha jadidi. Ridi nipare ze nau zontsi pia zaho wana wahe Juzul Kamar. Haina mahalani ikao ndo walio, niwambie ukaya, he wana wahe Juzul Kamar, wo utadjiri wahatru nde amani. Tsihisa tsiwono, tsiwono ye raisi wahe RDDC, ye mndru ahuka pvapvo, ye mndru ahuka pvapvo mmeya wa Maka, kwa ufu kwa uvuriha, bwana Fakihidini wa Mradabi, gamba la pvuha mridju. Ngamfanyo namna nimwambieni bo wa Komori, ya ukaya, zinu rizamba tsena si uzamba. Eka riheza ye swauti, ramba, Fakihidini wa Mradabi, Tsi ndapvo ukaya yo paro fakihi dini. Ndeze twabiya ndjema zahahe, bal zilo na ushahidi. Harumwa wanadamu wadjo utimizi wanadamu 900, wadjo utowa ushahidi ukaya randzi ndo usiku yaona le djuwa. Hata yadje yawanguhe, yadjihundre ufanya misomo iho Ulaya Farantsa, kadja paro mana na mndru itsoka yontsi, bali yo uroha, hatsanganya wamanao, hamba na mretsi ba umani, yo tsi ndjema. Sha raha nidja katsi ndjia harimwa ze makswada. Ngamparo heze nau zontsi pia, heze janibu zontsi pia. Niwambiye ya ukaya, no wakaribu, no wakaribu, no wakaribu, yesa le bangwe la kilemengu lirende ha mwenje, bal libaliya ye anwani yahe mhuu wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani, ho ntsini mwa uongozi wa mdzadze Bibi Ambar. Ngamina makswada mbili, wanama wandzani, mdjihundrao hondani no pvondze. Ye makswada ya handani, la, putain, putain. Mais quelle démonstration! Oh, putain. Zindri zo namwambiyani bo Wakomori ukana ze makswada za leo, hata mpaka ndapvasa, raha ntsushinda nadjuwa, e yabidi trende ndapvi. Yesa. Oh là là, oh là là, mais quelle démonstration! Nayiwona wo usiku wa djana. Nayiwona wo usiku wa djana, bo Wakomori. Nayiwona wo usiku wa djana. Bale message iyo, amdjepvirilia hosoni mwa mze sirikali. Nimwambiye mze sirikali, he mahaba, he mwanantsi, naye. E makswada handani, kwezi watukufu. Ngasina makswada yaho mdjo wa Docteur Daniel Bandar, mwandzishi jimla wahe sirikali. E makswada iyo ngedjo pvira ha namna zindji, zirenge wandru wendji harumwa nau za mifano, rizambe harumwa le bangwe la kilemengu. E makswada ya pvili, ngamdjo ka umuzisani, watukufu wa Komori, mdjihundrao harumwa ze tsanatsa. Ye ba ngaraaminiwo ya ukana hari siasa, e kweli mndru mfanyo siasa, nde wambo wandru wasopareni, wapvulane zitswa, hau ye ufanyo siasa usabuzi, ndo wandzo amani no usalama wahe ntsi. Bo Wakomori, iyo nde mana ikao tsitamani ye zilera zinu. Tsimwambiyani ya ukana, namtuliliye, ba ngaridjo kana sinanyi haina wakati, ili rimwambiyeni zidjo ridjiriya. Mwana Mashafi, Yusuf, Yusufa, tosa na salamu ho dju laho. Ngaridjusao, bali rimwambiyeni ya ukana watukufu wa Komori, ye wandru wa uka pvapvo, wananyasi wahe diaspora, ye wandru wa uka pvapvo, wananyasi walaya harumwa mdji mtukufu wa Madinati Nkazi, wazaya Docteur Daniel Bandar, secrétaire d'État wahe ntsi yahatru. Mais quelle démonstration usiku wa djana! Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là. Mais quelle démonstration! Mais c'est pas possible, c'est incroyable! Oh là là, oh là là, oh là là! Mais quelle démonstration, bo Wakomori! Wo usiku wa djana, tsirenge mfano, hama ndo wakati wa umati wa Muhammad wakodjihundra harumwa ze ntsi nyi twahirifu, wende watekeleze ye nguzo mengoni mwa ze nguzo zaho Usilamu, no ndo mndru henda ya hedji. He namna ele tengwe bo Wakomori ladjaya harumwa eshiwandza sha avion, hudja ze nau zontsi pia, wandru mababa wapvaya, bali tsena wapvaliya ele pvao la kimila na ntsi. Wadzadze hatru wabuwa eze valizi, waonesa ukaya ngwaona ze sahare ne ze subaiya za upvaliya ye mtukufu Docteur Daniel Bandar. Bal e mazababi, heze catégorie zontsi pia, wapvaya, bal wabaliya na matari, wadje waonese ukaya Docteur Daniel Bandar, mwandzishi jimla wahe sirikali, heze janibu zontsi pia. Heze janibu zontsi pia, mwana Marigo, zalawa harumwa mdji mtukufu wa Madinati Mkazi. Wandru wauka pvapvo, wakahudja, warenge Docteur Daniel Bandar, ha sheo na sheo lila, yentsi kamili ihisi, bal na ushukuria owana wahe ntsi. Yesa tsimwambiani, wanama wandzani, tsiwaza bisi nane zalawa harumwa mdji mtukufu wa Madinati Mandza, harumwa ledjera lahe Mbude, he mahaba yahe raisi wahe RDDC, bwana Fakhridine wa Mradabi, hadjusa ledjera lahe Mbude, hawambia ukana namwende mwatsanganyihe no mdji mtukufu wa Ukazi, mzine hadzima, mheze hadzima, mbange hadzima, mtukuze mtukufu bwana Docteur Daniel Bandar, mumlahiki harumwa mdji wahe. Yo nde mana pvo kori zamba ukaya Fakhridine wa Mradabi nguna utukuze. Tsimwambiani bo Wakomori, ye démonstration nayiwona usiku wa djana, tsifanisa, bal ngamdjokana yaho usiku wa djana yikaya ha namna ya mpambatro ha kiasi ya tumba mpaka wo windji wa tengwe. Ze mbawa za matangazo zontsi pia ngazidjo utowa ushahidi. Rika hama ndo bangweni Arafa, bo Wakomori. Bal tsifanise démonstration nayiwona usiku wa djana ho mdjo wahe mwandzishi jimla wahe sirikali, sawana wa usiku, bwana Fakhridine wa Mradabi, raisi wahe RDDC, yalawa harumwa mdji mtukufu wa Mandza, ye Mbude kamili. Bal na waroha harumwa entsi, wakahudja harumwa etere ya matwaifa, wadje wamrenge bwana Fakhridine wa Mradabi, wamrenge ha namna ya mpambatro. Bahi tsi yamba ukaya, bo mze sirika, mze sirikali, ngarimeyao, bal ngarizambao, he mahaba yatru ndasi nawe. Ridjo handza, wotsi umani, ondoka pvapvo, sha ridjo handza, ye midji yontsi pia, yesa mwahe daula, mwenje upepeyao harumwa ulemengu, Al-Imamu Azali Uthman, ye midji yahe ntsi yatru kamili, kapvatsi mdji wadjo subutu wambe ukana kwatsina, hau kwawatsi, harumwa ezi ya mheshimiwa Azali Assoumani, walona itswa daho, sha ukaya wandru ho ujimlifu wahao, wadoredjei yapvo. Ye mwahe daula, mwenje upepeyao, hasana haina bavu, halinika kapiteni, ilo wendji, wadoredjei yapvo, wejimlisa, wehadisi, ridjua ufa wanatsi. Bahi ye démonstration nayiwona usiku wa djana. Mais quelle démonstration ! Oh là là, oh là là. Mais putain. اللهم اجعلنا من الفائزين, bo Wakomori. Tsamba tsifanisa. Bali ya djana ika ha namna mpambatro. Sho usiku, bwana Fakhridine wa Mradabi yakahudja, ye Mbude, yamba ukaya haina studio henda lelo, lo bombo. Wababa wavaya le vazi la kihade na mila, owadzadze, emazababi, heze na uzontsi pia, wamrenge bwana Fakhridine wa Mradabi, mbaba, uhontsi ye amani ipepeyao, ili ye mwana wahe Juzul Kamar uliyo Ulaya, yabaki harumwa nau za kibinadamu, za uvama ye ntsi yahe, za uhishimu, ya amini ukana ngasina yaritrendeya, no ndo mwenje upepeyao, Al-Imamu Azali Uthman, harumwa ze tsanatsa za kilemengu. Djeni mwambieni bo mze sirikali ya ukana ridjo djiviwa ho windji wa hatru mazababi, rimwadzaoni wandru uka pvapvo, yesa haina mdji, haina bavu, mfanye hama ndizo wo mdji mtukufu wa Ukazi wafanya. Ula msomo muhuu wa Komori sirizamba. Mfanye hama ndo mdji mtukufu wa Mandza wafanya, wo siku Fakhridine yakahudja. Yapvo izo, ridjo meya mze sirikali, rihandzao ya ukaya, ema directeur, ema ministre, ema heze na uzontsi pia, waonise ya ukaya, harumwa ze poste wanikiwa, ngwatsangao, ngwapvamao, esa rimwambiani, si uzamba uka utajiri, tsi utajiri samahani. Ufanya siasa, tsi 5000. Ufanya siasa, windji wa ubinadamu wa uwandzani. Bahi wo nduwo, Docteur Daniel Bandar, mwandzishi jimla wahe sirikali, yaronesa wo usiku wa djana, pvo yakahudja. Bali ridirambe ya ukaya, ndjema hama ndazila, kazidjarishangaza bo Wakomori, yesa si udjuwe tarehi yaho mdji mtukufu wa Ukazi. Si udjuwa ukaya, mengoni mwa mashujaa wahe ntsi inu, bahi Ukazi nge mengoni. Ika katsi wa handa, yapvo nge wa pvili. Sha sontsi piya si uzidjuwa. Yapvo eka leo, Docteur Daniel Bandar harengwa ha namna mpambato, no wana wapvwa harumwa Bambao, no mdji wa Ukazi, harumwa she isiwa sha tsanu shahatru sha Marseille, zila rika uzilinda. Yesa ndrongoo ndjema zo ufananyi bo Ukazi. Bali ngapvo wandru warwadjina, ndazila rikwamba ukaya wahisa twamaa. Na pvanu naelewe ndro, mndru ahisa twamaa, isa le kalima lilo, wandru kwatsushinda watafsiri namnadje. Mndru ahisa twamaa, yo hisa twamaa namnadje. Impermettre hambambi. Ndo wakati pvoko hakana dhwamana, kadjatsaha uwandzani, kadjatsaha namna za ufikiri ye maudu. Halafu eka idja, haelewa ukana izo yakanizo zihisa, bahi tswaniso shemeza nkodo, hau hadjuha muo, hatamani ke wandru wasihe, wapvulane zitswa, waulane. Yesa pvala hindri, mbendzo hula, kapvendze mnyahe, yale, samahani, yapvo yo wona ukaya, uliho ndjashinda nafanya ndrongoo. Itso tsi ubabufu. Leo, ngapvo ufanyo, ulona windji wa utajiri, nudo wanadamu wanu ntsi piya. Bahi wola yo ufikiri ukana, nandjuhe, nambe makalima djo uta nkodo, pvo ntso hula, pvatsike mndru djo hula. Sha, wo mdji mtukufu wa Ukazi, waelewa ya ukana, ridini redjo mbapvi hanu yapvo nizambe ndro. Yesa, tsiono baadhwi za mbapvi za matangazo. Wakamba makalima ya kinyanyile, wandzike pvala ngwandzo watre nkodo harumwa entsi. Niwambia ukaya, pvanu mdji wa Ukazi, kwadjamba Yusufu Hamadi Bwana tsi Mukazi, aa, ye Mukazi. Kwadjamba tsi mwana hawo, aa, ye mwana hawo. Sha izo hama ndazi, wadjuzisa ukaya, ye kwezi Yusufu Hamadi Bwana, ulona titre ya ufundi. Ye ba fundi udjo ushemeza, ya ukana ridjo risondziani riulane. Ye ba fundi udjo utamani, ya ukaya nariminye udzima wahe ntsi, riyeshe harumwa baya. Halafu wo mdji mtukufu wa Ukazi, wadjuse zitswa, wahundra ukaya, e mwandzishi jimla wahe sirikali, Docteur Daniel Bandar. Mais quelle démonstration, bo Wakomori. Nayo lo usiku wa djana. Oh là là, mashallah. Hadja, ngwambo ukaya, wo utajiri wahe ntsi inu, ndeka ngapvo amani, na upvolevu, na umshiliano, baina hatru, harumwa malaho yahatru, yaho mdjini hatru, rishilizane, ridungane ha namna ndjema, wo ndo wakati ridjo uhundra za urifai. Yo nde mana pvoko mdji mtukufu wa Ukazi, wamba ukaya, nasi pvatru, ngarandzao mndru pvoko wandzo amani, yarisuluhishe, ridungane ha uwandzani, wakati wo Mnyezi Mngu pvahe yaroha yarereye. Tafauti ni wambo pvwadjiri mabaya, yesa ngapvo wandru wamba ukana, hari pvala, ye mwaye daula, hatsaha ikidjawa. Rimwambiani, ya uka msa muhisa twamaa. Baada muhisa twamaa bo daula mapvadjani. Kamtsina zo hamba, ngamtamani mtre nkodo harumwa entsi, mminye udzima wa ntsi. Yesa kweli muhisa twamaa. Yo nde mana kosi uzamba. Wandru watsidjo dwelewa nayi. Pvontsi pvanu kwamba wahisa twamaa, wanu wandru ikao warumishiha harumwa zentsi zapvira. Hata trindi la ipvwiripvwiri, kwadjashinda. Nge wadjo hamba watsahe uwandzani. Wadja leo wahundru ukana, wo mwenje upepeyao, harumwa ulemengu, wabaliya ye anwani ya Saidina Rais Azali Assoumani, bwana heri, ngwona uwandzani wa utadjiri, ngwona namna za ukaya maudu ye ntsi iwaswili hama nde ze ntsi zipepea harumwa ulemengu. Bahi wala waka pvala, baada kwadjafanya izo, waelewa ukana hindri. Yapvo sa isa toma. Waelewa ukaya, huliwe mwahe daula, ne sirikali yahe, ngwafanya ze lazimu ike wafanye harumwa yentsi, wadjuzisa, ayi, pvanu Azali Assoumani, mwenje upepeyao, kana kauro harumwa yezi inu, yesa zindri zo Wakomori wandzao, ngwandzao namna za ukaya waenshi harumwa ho ya ubinadamu, isirikali yahe kamili, wahantsi namna la pake, la hunde ntsi inu ngaruonao, ye ngarifanyao dje, dawala mabobela, welo ka, yapvo narudjuhe, rite kodo, rite msadjadja, rimenye, yatsidjofanya, wakati wo redja harumwa mdafana, sha rizamba ukaya, si mazababi, randzo ntsi inu, karina uwabuliya, karina uwabuliya. Esa, wo mwenje upepeyao harumwa ulemengu, wabaliya ye ismu yahe mwahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani, bwana heri, ngwendao ha namna ndjema, ha namna ndjema, e wandru wa uka pvapvo. Halafu ridi niwambiye, wananyasi wa mdji mtukufu wa Nkazi, walio Ulaya, yesa pvala, wala tsi ndo walo Marseille bahi, pvala hata walo Paris wa Nkazi, wahandza ndjema. Hata walo La Réunion wa Nkazi, wahandza ndjema. Wavumbulana ndjema. Mwesheleye, mshaba, hawa ngarendao La Réunion, rende ratsahe namna, dje rite mdafana. Yeka kamdjahundra wandru wa msukumani, tsuka pvala ndina, ngwaelewa ukaya, na ruwarentsi. Sha le bangwe, haina mahalani, lo ngalandzo ndjema. Rimwambiyani. Yo nde mana ikao, ngarambao, ya ukaya, ridjo handza, kwezi watukufu. Rishukuriya, tsena ripveshela marahaba, tsimwambiyani ukana mais quelle démonstration, yaho usiku wa djana, oh là là, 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 oh là là. Mais putain, hama ndo wakati, hama ndo wakati wa ummatu Muhammad wakohundra bangweni Arafa. Lo nde le tengo laka usiku wa djana, hahudja walahiki ye mwandzishi jimla wahe sirikali, bwana Docteur Daniel Bandar. Husuda mbali na, ridi niwambiye bo mdjo, nimwambiyeni kwezi watukufu wa Madinati Nkazi. Namrenge mtukufu uwo. Mwende mwamzunguwe tsena. Baanda rireme mna ngoma djana rizini. Ridi rimzunguwe. Rionise ega ye duniya kamili. Ya uka Docteur Daniel Bandar. Uliwa rimrenge hamna igoma. Haonise furaha yahatru. No wananyasi walio Ulaya. Wana wa Nkazi. Sha leo ngarotso siku. Rimzunguwe he makalima Mnyezi Mngu. Rimwambiyeni bo wa duniya ukaya. Hama ndizo mwamba ukaya. Wala waka ubabuha, wanyayanyaya, ndasi na Danieli, kapvatsi mbadili Danieli, wandru wa uka pvapvo, ye mnadjibu wandru ndjipvi hata, bo wa Komori. Tsi ndo djipvi hata, ho mashishioni. Ye mnadjibu uwo. Katsipviri, harumwa, le tengo djindji djindji djilo, ngamwishiyo. Ya uka ndasi na Docteur Danieli, kapvuwo mbadili, wandru wa uka pvapvo. Wandru wa uka pvapvo. Tsamba lulo djimbo ukotsilisha nda mandza. Harumwa mbude. Wo usiku ye raisi wa RDDC, bwana Fakihidini wa Mradabi yakahudja. Wamandza ba ukaya, Fakihidini, unu meya wa Maka, kwa ufu kwa uvuriha na utsangaye. Wandru wa uka pvapvo pva wa mbude nema, no mdji mtukufu wa Mandza. Mngu namtukuzeni. Bal, mwishiya, mwono, nanyi, namdunge mna mbapvi, mwone, he namna, he namna, he namna, ngamwonaho, he namna, ele tengwe lakaya, wo usiku wa djana, ha namna ya mpombato, mais quelle démonstration, ngamwonaho hata mazababi, he namna ikao ze nkandu, wapvaya, wazandziha. Ah, wo utukufu wa Docteur Daniel Bandar, namwone namna ikao ndo wandru wazinao. Wandru wa uka pvapvo. Wandru wa uka pvapvo wa Nkazi. mafanya ndjema, marenda ndjema, wandru ukana baraka. Na mwishezo shababi ambao. Yapvo ngamwona walo diweni hule namna zinao, wandru huka pvapvo, wandru huka pvapvo. Yapvo rika utari moniseni. Ridiri mwambieni, watukufu wana wahe Juzul Kamar, haina mahala nikao ndo mdjihundrao. Bale makuswada ya pvili, yo kena ukande, yesa usiku wa leo, ngarandzao mdje mridunge, harumwa ye maulida, ikao ndo yaliyo, harumwa mdji mtukufu wa Mitsudje harumwa le jera lahe Hambu, ikao ndo wabayao, wo usiku, wo mwezi wa maulida, wendo wakaze kifu. Wo Mnyezi Mungu adjo raha tsina muo, riwaswili mezi djayo inu tsena ka Mnyezi Mungu apvendze. Bali nimwambieni, ha namna wa Komori. Yesa, risa ribalighi. Ngarirambuwao, ngarielewao bo wa Komori. Nimwambieni message ukoyo muhimu bo wa Komori. Yesa ngarionao baadhwi ya wandru walo kinyume leo ne mwaye daula, wandjiao midjini, waswali uze djumwa, sha kwatsufanya namna ya siasa. Ngwafanyao namna za utsoza midji ya wandru adabu, za utsoza mndru adabu. Bale zirishangazao si mazababi. Woko mndru Ahmada Amiri hundru bahati, riwonana ndasi no wandru wao harumwa zela tabu, homo biro hawo. Rikao djedje riwauzise ukana, yebe siasa mwamba mwandzo mwibaliye, yo nde mana kubwa Komori mumuzisani. Daula mapvadjani, mabedja, tsidjindrani, ndeze ndrongo zontsi pia. Bo wa Komori. Randzi ndo mwaha wandiso amba, yemba mrongozi ndzima bo watukufu wa Komori. Radjwamba ukaya waibeliya yentsi hindri. Sha ze ndrongo rikoisha bo wa Komori, wafanya madjilisi, wende wahulu zombo, wadje warifume rife. Yewo mtsango ndau bo wa Komori. Yewo mwafanya madjilisi, mwambe zinge ndo nayi. Yenyi kamwangaliya, opvo djenda ndro, mwarenga ze mali izo, mwadja mwafanya. Wandru wadjuwa ka nyi nde mwafanya, she djitihadi yahanyu mwafanya, harimwa madjilisi mwafanya, mwende muhulu mizinga, mdje mwandze mrifume, rife. Hari yapvo ngwandzao daula uhaki. Sho uhaki wandzao, ndo ka wadje warifume, rife, watriye msadjadja harimwa yentsi, hari yapvo izo haki. Wapviri, mabwade pvanu, waka wendji. Yesa, hama nde namna rikozamba, ngarishukuriya wadzadze hatru, wanashe hatru, mazababi, yesa wawarambuwa, kwana ukiri tsena, wandru wala ridi wawahadaye, kwana ushinda wawatowe riali 10, wadzadze hatru, no wanashe hatru. Yesa wawadjuwa kaya, wandru wala, wala wanafiki pia. Yo nde mana pvoko, mi hamba ndo ukaya pvapvo wadzadze wa baraka, wadzadze wa diaspora, wanashe hatru wa baraka, heze catégorie zontsi pia. Yesa waelewa ukaya, ye hirimu ya doka pvale babu wau wau wau, narifanye madjilisi, narifanye djau, eze mali wafanya. O mwiso, wamba wahulu mizinga, wadje warifume, hari yo ndo uhaki, bo wa Komori. Bal, hapvo ngarendao, randjiye, tsiwono, ye mtukufu, raisi la amma, wahe le daho la Hamnatan FM, Ali Elhad, udjulwa ha Steve, tosa na salamu. Nimwambiyeni bo wa Komori ukaya, ngarendao harumwa hele, rende ratsunguwe. Hama nde namna pvoko zikahambisha mamindji ukaya, Mnyezi Mungu nadjaliye, ye udjoka mwafaka ne ntsi inu, ndo Mungu yambe, ye zila za bari. Rikao amini sontsi pia ukaya, Mnyezi Mungu waye she, ndo uruzukiyo, ye shiumbe shahe, sha tsi mwanadamu. Mnyezi Mungu hamba Al-Imamu Azali, mwenje upepeyao harumwa ulemengu. Wandisa tsena, karidja kubali, karidja, na pvontsi pia, haina mndru yapvo adjitekeleza, ho mdjini hawo, hende haonesa ze tarehi ngizo yapvo, ya uka ze voti ngazipviro ndro, kapvatsi mba tabu, wavoti, hata udja pvo djioni, wandise msadjadja, wamenye makiasi yontsi pia. Ridja leo, wandisa, ngarendao, kartsu ena rendao, sha wadiwaza. Yenyi mwamba kamtsuhudja. Ye pvanu kamtsuhudja, bo wakati wabidi rivoti, kwa udjadja. Wakati udja bidi rivoti, rifanye mabadilishano ya voti. Ehe. Sha izo mfikiriu, mwono kaya ngapvo wana wahe ntsi inu, waroha, wamba hari wo daula haki waroha, sha ngwendo watsahe mizinga, wandze wadje warifume, rife. Hari yo nde haki wandzao, leo, ye ntsi ikaye. Kwatswenda watsaha mali, wadja wangala wamba ngapvo zitso ukiri, wafanya za kiri, watsaho mali, wadje warifume rife, ridiye ntsi tsena, riparalize. Epvanu mtsuambe ntsi ngiyo na paralysme. Kamtsufanya taratibu, mwaidjusa, sha ngamfanya taratibu mwitimizi, mwambe ngamtsaho haki. Ya Rabbi, izo mdru arodjwambadje, watukufu wa Komori. Ye izo mdru ambadje, sha ezini ho ntsi inu zambao pvanu, bo wa Komori, ya ukaya, ye ba siasa, yo nde mana kwa msubuti tsamba ukana, wallahi na wallahi, ya ukaya, ele shama la CRC, ne mouvance, ila université nkuu, isomesao, samahani. Kedja paro kana mkontsi waishiya bo wa Komori wafedhehi wandru. Kwadja paro. Wo hamba eza wapveha yapvo. Tafauti na ndrwa djina. Wo ukantsi, wadeya, wadjuso wanantsi, wandza watekudwa harimwa entsi, hari wo uhaki. Sha mwandzo nizambe, tsena nizambe, ya ukana, ye nyinyi mwasa mwaroha, a nyinyi mwakubali ukana ngamdjo harimwa ze voti. Mdjao midjini mswali ze djumwa, mdja harimwa mabangwe mrongowa. Sha, ye siasa mwabaliya ngamtsoza wandru adabu. Ye siasa mwabaliya ngamfanyo namna za ufedhehifu. Ye siasa mwabaliya, mweshele ba pvanu, izo ngamrisomao. Welewe kama uri tsidja tsuambe makalima, hama nda yaho madziro hama nda yayo, ukane zifuba ziradji. Utsahe malalao mendji dje udo hula, ba tsimwambiyani ukana, tsina ufanya mba mzaha tsoka yontsi. Na ketsi dji mdru hindri hata, sha eka habaliya makalima utsovu adabu. Na ndrongoo za utsovu adabu. Za ufedhehi yentsi na madhwamana wa ntsi. Ngamdjo ndjia pvo nimdjomowe. Na ketsi dji mdru hindri hata ya hundreka hafi. Tsina umba nafasi. Sha eka mwende, yo nde mana ramba ukaya, ho windji wahanyu, nyi mabobela. Ngarandzo daula uhaki, ngarandzo daula uhaki. Ah, ngamwandzao daula uhaki. Ngena mdje mronesa harimwa maha mfukare minane. Mwashemeza kapvatsi sikiriu, kapvatsi sikiriu. Ye izo mwafanya ndazi. Wo mtsango mwapveha harimwa entsi ndawu. Omba pvahanu mwakaza mna idjibu enda pva. Kapvatsi. Bala ridili wono ya ukaya. Leo ndizo kwamba ukaya. Razida, mi udjishangaza, bo wa Komori. Razida bo Razida. Ngawe na hindri. Zambiwa Komori bo Razida. Ndopve Mkomori, yatsuzalwa apvaha yatsuhudjuwa. Zambiwa zitsimba bo Razida. Yo nde mana ramba ukaya, muhisa twamaa, yesu wakati waka directeur El Maarouf, yeka uka utsaha ubinadamu, ufanye za lazimu ufanye, kudjadjo pvitswa dirishani. Halafu baanda hwende, ridjusa sontsi piya, rihopviza. Hudja kutsina ulonisho, ngutamani, utekodwa harimwa entsi, hata usirindri, usa uhisa twamaa. Yesa uwono waliyo leo, ngwandzao entsi ikane, ike mfano hama nde ze ntsi. Sha nimwambiyeni bo wa Komoro. Mana mimi mdru Razida wo ntsumwona hata. Wallah, hata pipi. Mana wale wandisa pipi, minime, cadet, junior, D1, D2. Ba ikatsi pipi randzi, Razida, hosoni mwami. Ntsudjuwa zeri kwa djikoma Komori hindri. Na pvae nkandu, na pvae tsidjindri, na djikini, ngaridjuwao Razida, ngarimlindaoni. Sha izo nandzo nambe, ya uka baadhwi ya hanyu, mwarumishi ya pvanu, madhwamana, Mwadja leo mwandzo mwende harumwa hele, sha ngamfedhehiwo. Ngamtsudza wandru adabu. Halafu kamparisa mndru shababi hama ndami. Hamwambiyani uka, oh, tsi djau. Na mwangalie ze rétroviseur zanyu. Ngamwambo hari pvala ola mtsovu adabu. Pvala ola mtsovu adabu. Bahi mi tsohamba, izo mwambao hauna be ndziro laana izo mwambao. Yesa siasa tsi boneyo. Siasa tsi utsovu adabu. Woka mdjahula malukani. Yo nde mana kumi wamba ukaya. Wallahi. Le shama la CRC, ne mouvance yontsi piya, ila université kuu, mndru narenge ze video zafanyiwa piya ne CRC. Ikao parodeya opposant. Ikao paro fedhehi mndru ulo opposant. Sha ma opposant, daula bari, daula haki, hata djomo ngwa para nao, nariso pareni, narimenye, wade mwa ye daula, ani. Izo, tsifahamu ngamshangaza wandru. Ba karina mbani hata mba nafasi. Yapvo, isa tsimwambiyani ukana, usiku wa leo mi na maulida, mwandzo dje ridungane harimwa maulida mdji ya leo. Ntsuka mle haku, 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 sha tsimwambiyani bo Wakomori ukana, mais quelle démonstration! Mais quelle démonstration! Na iwono usiku wa djana, ho mdji wa Docteur Daniel Bandar, he namna yarengwa hampwa batru. Mfano wa mado usiku, Fakihi Dini wa Mradabi yakahudja, he namna mdji wa Mandza wamrenga. Bali Dini pveshele marahaba mdji wa Mandza. Hodjuha, wandjia harimwa bisi za timizi mfukare, wadje watsanganyihe ne le tengwe, lakahudja lilahiki ye mwandzishi jimla wahe sirikali, yapvo mdji wa Mandza waushukuriwa. Harimwa ze juhudi zahe mwana hawo bwana Fakihi Dini wa Mradabi. Izo za ushukuria. Yesa, ra Ulaya ra hunu, Fakihi Dini, ngwandzo amani. Ngwandzo ntsi yahe. Yapvo, ndrongoo ndjema hama ndizo naziona, mi kadjiudiwaza. Nirudi niombe Mnyezi Mungu, madhwamana mlio harumwa eza mheshimiwa Azali Assoumani. Mwenje upepeyao. Namshekeze. Namfanye zila babala, ila tsi miracle. Ula ubinadamu Docteur Daniel yaufanyao. Ula ubinadamu ye raisi wa RDDC yaufanyao. Ridjwandza nyi mwabaki, zike namna ila. Ridjwandza zike namna ila, wakati uwo, dje rilamhe, rilelese, tosa, na salamu, wandzani wa Mwalimu Tilaki, ngaridjo dungana tsena, wo usiku wa leo, masiku ya leo, harumwa ye maulida mdji, yaho mdji mtukufu wa Madina, Timitsudje, tosa, na salamu, hodjulani.